Danmarki Tasiilami isumaginninnikkut ikiuinissamut 5,3 millioner koruuninik aningaasaliivoq. Tamannalu Tasiilami isumaginninnikkut sullissisuniit neriulluarfigineqarpoq. Ja, altså herover er det helt klart op. Aap maani suliassanik suliaqartartut neriulluarput. Assaat kivitseqataasinnaasut amerlanerit nuannaarutigineqarput. Uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi mittarfimmi maajip naanerani ilungersunartumik pisoqarpoq. Timmisartumi Dash8-mi saavaniittut oqimaappallaarnerit pissutigalugit timmisartoq qangattanngitsoortoq Ingeniøren taama allappoq. Ajutoornerat pillugit ataatsimiititaliap pisoq ilungersunartuunerarpaa. Maani Nuummi mittarfimmi timmisartoq ilaasunik nassatanillu useqarluni Kangerlussualiartussaagaluartoq saavatungaani oqimaappallaarluni maajimi qangattanngitsoorpoq. Timmisartoq qangattarniarnermini 80 knubimik, tassa nalunaaquttap akunneranut 150 kilometerisut sukkassuseqarluni ingerlavoq. Timmisartortartup timmisartoq qangattartissinnaanngeriaramiuk qangattarniarluni 88 knubimut sukkatsippaa. Timmisartulli qangattarniarnera iluatsinngimmat timmisartortartoq uneriarujussuarpoq. Mittarfiullu naanissaanut 50 kilometer imaluunniit 50 meterinik ungasitsigisumi unilluni. Timmisartumi ilaasut oqimaannerusut timmisartup siuata tungaanut issaasimapput. Taamaalilluni timmisartup qangattarnissaminut saavata tungaa oqimaappallaarsimasoq Ingeniøren allappoq. Ilaasut timmisartortartullu ataatsimut 2600 kiluunissaat qarasaasiamit naatsorsorneqarpoq. Misissuillunilu kisitsereernermi paasineqarpoq 300 kilut qaangerlugit oqimaannerusimasut. Taamaattorli ilaasut nassatallu tamakkiisumik isigalugu oqimaappallaarsimanngikkaluartut timmisartumili agguataarnerat ajorsimasoq Air Greenlandip pisortaanerata nassuiarpaa. Assinganik pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu Air Greenlandimi suleriaatsit allanngortinneqartut pisortaanerup Jakob Nieder Sørensenip oqaatigaa. Vi har indført nogle procedurer, som egentlig er strammere end det, som lovgivningen foreskriver. Inatsimmi piumasarineqartunit sukanganerusumik ingerlatseriaaseqalerpugut, tassa inatsimmi allassimasunit sukanganerusumik killissaqartitsilerpugut. Killissarititaasup qaangerneqalernerani aarlerisaarisartumik atortoqarpoq. Timmisartumi oqimaassutsit agguataarluaqqanerunissaat anguniarlugu issiaviit amerlanerulersippagut, timmisartumilu tunorlermi puunik sioqqanik imalinnik inissiisalerpugut, taamaammat assinganik pisoqaqqinnavianngilaq. Isumaginninnermut siunnersortit arfineq-pingasut Danmarkimeersut Tasiilamut ikiuiartortussat suut suliassarinerlugit sapaatip akunnerata tulliani paasitinneqassapput. Danmarkimi Tasiilami isumaginninnikkut ikiuinissamut 5,3 millioner koruuninik aningaasaliivoq. Tamannalu Tasiilami isumaginninnikkut sullissisunut neriulluarfigineqarpoq. Tasiilami meeqqat atornerlunneqarsimasut sullinnissaannut Danmarkip naalakkersuisui 5,3 millioner koruuninik tapiissuteqarput. Sulisullu amerlanerusut ikiortaalertussanngormata inunnik isumaginnittunut oqilisaataasaqisoq Tasiilami immikkoortortami pisortap nuannaaqaluni oqaatigaa. Ja, altså herover er det helt klart op. Aap maani suliassanik suliaqartartut neriulluarput. Assaat kivitseqataasinnaasut amerlanerit nuannaarutigineqarput. Flere hænder til at løfte. Det skaber glæde. Borgmester assigiimmik oqallitsinneqarnikuugatta. Tarnip pissusaanik ilisimasallit marluk Tasiilamiittussat Kommuneqarfik Sermersuup qinnutigisimavai. Tamatuma saniatigut isumaginninnikkut siunnersortit arfineq-pingasut Tasiilamut ikiukiartortussanngorput. Tassami soorunami nuannaartorujussuuvoq Qallunaat Nunaanninngaanniit taanna qinnuteqarneq taamatut massakkut killiffeqartoq. Ingammik taavalu uagut kommunitsinninngaanniit arfineq-pingasunik sulisunik atukkinneqarsinnaalluta. Taakkua nuannaarutigisorujussuuagut. Isumaginninnermut siunnersortit arfineq-pingasut katillugit suliassat Tasiilameersut 70-it decembarip 16-iata tungaanut suliarissavaat. Taakkulu sisamat Nuummi sulinissaat, sisamallu allat Tasiilami sulinissaat Kommuneqarfik Sermersuumiit naatsorsuutigineqarpoq. Imatut takorloornikuuarput maani Tasiilami suliat ingerlaartut maanga ilai apuunneqarnikuugamik taavalu ilai aamma Tasiilami illutik. Taava takorloorparput sisamat tamaani sulissapput taavalu aamma sisamat Tasiilami sulissallutik. Suliassat uninngaannartut 70-iusut ikilisarnissaat qilanaarineqarpoq, sulisulli pikkorissarneqarnissaat Tasiilami immikkoortortaqarfimmi pisortap neriuutigaa. Det ene er en hjælp her og nu i en kortere Siulleq tassaavoq massakkut ikiuigasuarnissaq, tullialu tassaavoq sulisut pikkorissarnissaat. Taamaasiornikkummi immikkoortortaqarfinni pisinnaasat ineriartortittuarnissaat angusinnaavarput. Tasiilami immikkoortortami pisortap erseqqissaatigaa suliffeqarfimmiit suliffeqarfimmut suleqatigiinneq, tassa soorlu Tasiilami peqqinnissaqarfik politiillu kommunilu akornanni qanimut suleqatigiittuarsinnaaneq annertuumik inuiaqatigiinni kivitseqataasinnaasoq. Altså, vi er dybt afhængige af at løfte Ataatsimut kivitseqatigiittariaqarpugut, ilisimasagut avitseqatigiissutigisariaqarpagut, taamaasioruttami aatsaat illoqarfik tamaat kivissinnaavarput. Tasiilamut suliartortussat suliassat pillugit sapaatip akunnerata tulliani paasissutissinneqarnissaat naatsorsuutigalugu isumaginninnermut naalakkersuisup Martha Abelsenip ippassaq oqaatigaa. Kommuneqarfik Sermersuumiit ikiorsiissutinik pisartagaqartut ullumi aningaasarsinngitsoorput. Kommunimi qarasaasiat viruseqalersimaneranik tamanna pissuteqartoq Kommuneqarfik Sermersuumi IT-mik akisussaasoq Gert Jakobsen nassuiaavoq. Virusi paasineqareersorlu kommunimi qarasaasiani allagaatinik toqquiffiit tamarmik ullaassaq tallimanut qaminneqarput. Tamatumalu kingorna toqqortuiffiit ataasiakkaarlugit misissorneqarput virusiiarneqareeraangamillu ammarneqartarlutik. Gert Jakobsen KNR-imut taama oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumiit ikiorsiissutinik pisartagallit ataasinngorpat aningaasarsissasut kommuni ilanngullugu paasissutissiivoq. Avannaani qilalukkanik qernertanik pisasseeqqittoqarnissaa Inatsisartuni partiit sisamat amerlanerussuteqaqqatalaartut piumasaraat. Siumup, Partii Naleqqap, Atassutip Nunatta Qitornaasalu Inatsisartuni ilaasortaatitaat katillutik 16-iusut qernertanik pisassaaruttunut pisasseeqqittoqarnissaa Naalakkersuisunut ammasumik allagaqaateqarnermikkut piumasaraat. Piniarnerup saniatigut periarfissaqanngimmat inuussutissarsiuteqanngillat imaluunniit oqarluaannarluni piniartuunerup saniatigut isertitassaqarpianngilaq, piniartullu ilaqutariit allat assigalugit ilersuisuupput akiligassaqarlutillu. Partiit sisamat taakku ilaatigut allapput. Tele-Post qarasaasiatigut isumannaallisaanermut pitsaanerulissasoq Tele-Postip anguniarpaa. Nunarsuarmi nunat pissaanilissuit nunatsinnik soqutiginnikkiartuinnarnerat ilaatigut pissutaavoq. Kalaallit Nunaanni suliffeqarfiit, suliniaqatigiiffiit innuttaasullu avataanit ajoqusarniarneqannginnissaat anguniarlugu qarasaasiatigut isumannaallisaaneq annertusarneqartariaqartoq Tele-Postip pisortaanerata Christian Reinert Davidsenip oqaatigaa. Tele-Postip nunap attavilersugaanera pingaarnerpaaq nunamik tamarmik attaveqartitsisoq akisussaaffigaa. Imaatigut kabelimi ajutoornerit attaviit isumannaallisaavigineqarnissaannik qanoq pinngitsuuisinnaanngitsiginerput amerlasuutigut takutippaat, Tele-Postimi pisortaaneq Christian Reinert Davidsen oqarpoq. Uummannami imeq suli imerneqaqqusaanngilaq. Uummannamilu innuttaasunik ippassaq ataatsimiisitsinermi Nukissiorfimmiit paasissutissiisoqarpoq. Paasissutissiinerli amigartoq innuttaasuniit isornartorsiorneqarpoq. Uummannami imeq ullumi ima isikkoqarpoq. Uuliaqarnera takujuminaakkaluarluni tikka uuliasunnimmat imerneqarsinnaanngilaq. Imerneqarsinnaangajalertutut saqqummiuttaaraluaraat nutaarsiassatigut uanga nammineerlunga inuttut orniginartinngilara, taamatut suaarutigineqaraluarpalluunniit imerneqarsinnaanngortutut uanga imernissaanut Nukissiorfinni tatiginninnera apparujussuaqqavallaarpoq. Nukissiorfiit innuttaasut ilaannit tatigineerunnera Nukissiorfimmiit ima akissuteqarfigaat. I Nukissiorfiit arbejder vi Nukissiorfimmiit Uummannami pissutsit aaqqiiviginiarlugu qasusuilluta sulissutigaarput. Aamma majuusaarutigaarput taama pisoqarmat. Ullorlu kaajallangajallugu innuttaasunut imermik minguitsumik pissaqartitsiniarluta sumiiffinni assigiinngitsuni tunkinik imermik aallerfiusinnaasunik ilioraanikuuvugut. Nukissiorfiit pisortaanera innuttaasunut ataatsimiititsinermi ippassaq peqataavoq. At det, vi har gjort med at skylle og skylle, har den effekt, at olien forsvinder. Og vi håber jo på et tidspunkt, at prøverne viser, at der ikke længere er olie. Najuuttut ilaat paasissutissiineq naammaginngilaa. Pakatsinerpoq. Oqartussaninngaanniit, naalakkersuisuninngaanniit qisuariartoqarnersoq naluarput. Misiginneqataanertilluunniit naluaat, ajunaarnersuaq taasinnaavarput Uummannarmiusut. Misigisarput sakkortoqaaq. Akissutisiarisanilu aamma naammaginngilai. Pisortaanerup akissutai ataasiinnaanerupput, imeq kuutsissiuk. Imeq kuutsissiuk. Uummannami erngup mingutsinneqarnera innuttaasut ulluinnarni atugaanut kalluivoq. Uummannami aalisarneq, inuussutissarsiorneq uningajalereerpoq, ukialerpoq, massakkut aalisarluaraluarpoq, tunitsivit tamaasa matupput, inuussutissarsiornera qaqugumut aallarteqqissanersoq naluarput. Nukissiorfiit Namminersorlutik Oqartussanit pigineqarmat taakku iliuuseqartariaqartut Marianne Løvstrøm isumaqarpoq. Naalakkersuisoqarfiup suliffeqarfik pigisaa Nukissiorfik pisuulluni kukkuluttornerani inuussutissarsiorneq suut tamarmik uninngavoq, Uummannami taamatut oqarsinnaavoq. Vi er selvfølgelig kede af situationen. Det sagde Soorunami pisumut ajuusaarpugut. Pisortarput aamma ataatsimiinnermi taama oqarpoq. Inuit pakatsillutik naammagittaalliornerat paasilluarpagut, tassami nalinginnaasumik imermik pilersorneqarsinnaanermikkut inuit ulluinnarni atugaat sunnerneqarujussuarpoq. Inuup kukkuneranik taama pivoq. Sapinngisarpullu tamaat iluarsiniarlugu iliuuseqarpugut. Nukissiorfiit innuttaasunik ataatsimiititsinerani paasissutissiineq innuttaasut ilaanniit naammagineqarsimannginnera pillugu Nukissiorfiup pisortaanera akissuteqartikkusussimagaluarparput, angalammalli iluatsinngilarput. Saudi Arabiap takornarianut siullerpaamik ammarneqarnissaa Saudi Arabiami oqartussat aalajangerpaat. Nunamummi taassumunnga maannamut takornariarsinnaatitaasoqarsimanngilaq. Saudi Arabiami 2030 tungaanut aaqqissuusseqqittoqarnissaata kingunerisaanik pissutsit takornarianut ilaatigut naleqqussarneqassapput. Arnammi apaajamik taaneqartartunik, tassa timi tamaat qallerlugu maanna atikkersortarput. Tamatumali qasukkaami sinneratigut arnat takornariat nalinginnaasumik pissusissamisoortunik atikkersortarnissaat periarfissaalersinneqassaaq. Taamaakkaluartoq imigassat aalakoornartortallit Saudi Arabiami inerteqqutaalluinnarnerat malittarisassallu assigiinngitsut sukannernerat pissutaalluni takornariat millionilikkaat Saudi Arabialiarusunnginnissaat alaatsinaattut nunanit tamalaaneersut ilimagaat. Afrikap kippasissortaanik Kap Verdemi aarluarsuit 200 missaanniittut majorassimasut, taakkunanngalu 100 missaanniittut toqusimasut siumorneqarput. Aarluarsuit sooq majorassimanersut toqusimanersulluunniit ilisimaneqanngilaq. Immikkulli ilisimasallit tamanna misissuleruttorpaat. Aarluarsuit ilaat annaanniarlugit ajattarlugit immamukartinneqarsimagaluarput uteqqissimasulli ilanngullugu oqaluttuarineqarpoq. Australiami Facebookimik atuisut allat saqqummersitaanni likesit, tassa nuannarinninnerit toqqorneqarsimanerat malugissavaat. Facebookimmi likesit amerlassusaannik toqqorterineq Australiami misilittarpaa. Australiami Facebookimik atuisartut allat likerinerannik, qisuariaateqarnerannik, videollu qanoq amerlatigisuni takuneqarsimanerannik takunnissinnaassanngillat. Atuisulli namminneq saqqummersitaminni qanoq amerlatigisut qisuariarnersut takusinnaassavaat. Facebookip taamaaliorluni misiliinerani inuit nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfimmi naqisimaneqartutut misigisimasinnaanerannik annikilliliniarneruvoq. Facebook unammillertutut isikkoqartikkusunngilarput. Facebookimiit nalunaarumminni taama paasissutissiipput. Nanortalimmi angajoqqaat meeqqerivimmiititaqartut aalassassimaarput. Meeqqerivit Ajagaq oqummik eqqugaaqqammat meeqqat 26-t imeqanngitsumi anartarfeqanngitsumilu paaqqutaqaneqarallarput. Angajoqqaat uani meeqqerivimmiititaqartut ulluni makkunani toqqissisimanngillat. Toqqissisimanaat takullugu taamani pineqarluni ingammik soorunami meerarput. Soorlu oqaqaat peqqissiitikkusupparput. Meeqqat sisamanit tallimanut ukiullit 26-t inuusuttut sukisaarsaartarfiata Alummiup illutaata aappaani uani paaqqutaqaneqarallarput. Aappaa anartarfeqanngilaq kuuffeqarnanilu. Taanna anartarfeqanngitsumillu kuuffeqanngitsumillu. Tassaniititaapput. Sila nillattaartalereermat meeqqat quiartussagaannik anillattariaqartussammata angajoqqaat ernumanartoqartippaat. Soorunami uanga angajoqqaat ernumagivarput taamatut meeraq. Ingammik immaqa kiagikkuloorluni taamatut querusoriataasagami taava anigivimmi taava nillaallakkani taava uagut suliffipput. Paari tassami uagutsinnut aamma tussooq taamatut. Soorunami neriuutigaarput iluamik inissikkallarneqassalluta iluamik ernumanannginnerulaartumik. Nanortalimmi meeqqeriviugallarsinnaasumik pissarsiartoqarnera iluatsilersoq Kommune Kujallermi meeqqeriveqarnermut ingerlatsivimmiit ualilluinnartoq ilisimatitsipput. Meeqqat qulit meeqqeriviup oqoqartup illutaata aappaanut nutseqqissinnaasut aalajangiunneqarsimavoq. Ini aappaa ajoquteqarsimannginnami taavalu aamma igaffittaa. Taamaallaat taanna ini aappaa misissuiffigineqartoq taanna kisianni ilisimatitsissutigineqarpoq inigineqanngikkallassasoq. Meeqqat sinneri 16-it aamma ulluunerani paaqqutaqarniffissarsiuunneqarput. Misissuinerput ima kinguneqarpoq. Ini inissiivigiallagassarput illu B-1550 taanna aaqqiissutitut massakkut nassaarisimallutigu. Nanortalimmili meeqqerivik Ajagaq ukiorpaaluit ingerlaneranni oqummik eqqugaajuartarnera Nanortalimmi angajoqqaat aamma qatsuppaat. Oqu tusarsaalerpoq taamani ukiut massakkut immaqa qulit missaat qaangiuppulli. Taamatut ingerlarujoortoqarsinnaannginnami piaartumik aamma sukannersumik iluamik qanoq iliuuseqarnissaa piumasarineqaraluaqaaq assut. Tamannalumi Kommune Kujallermi meeqqeriveqarnermut ingerlatsivimmiut paasilluarsinnaanerarpaat. Soorunami paasisinnaavakka taamatut oqariartuuteqarnera aamma ernumaneraat. Suliniuteqartoqarnerarpaali. Meeqqeriviit taassuma aningaasarpassuit atorlugu aaqqissuuttaqattaarnera ilisimaneqarpoq aammalu nalunngilara tulleriisaarinermi soorlu assersuutigalugu massakkut Qaqortumi meeqqeriviit ingitserlugu suliarineqarpoq. Taava tassa ilimanaateqarpoq tullia Ajagaq nalilersuiffigineqassasoq taamatut. Nanortalimmi meeqqeriviup aappaa Nanuaraq aamma oqoqarnersoq misissuiffigineqarsimavoq. Misissuinerit qanoq inerneqarnersut sapaatip akunnerata tulliani paasineqassasoq Kommune Kujallermiit paasissutissiissutigaat. Tasiilami atuartut 23-t Gentofte Kommuniani atuartut peqatigalugit Prinsesse Benedikte Amalienborg Slottimi ippassaq pulaarpaat. Atagulu takusaqarfigilaariartigit. Atuartullu prinsessimit qaaqqunneqartut pissangapput. Prinsesse Benediktemi angerlarsimaffianut Københavnimiittumut qaaqqunneqarput. Prinsesse Benedikte Gentoftillu borgmesteria Hans Toft oqalugiareermata atuartut nipilersornermik tusarnaartitsillatsiartut pulaartoqarnerani assiliisoq Chris Christoffersen paasissutissiivoq. Pulaarnermut atatillugu prinsessimut uku tunniunneqarput: puisi amianik taskiliannguaq tungujortoq, taskillu iluaniipput kameeqqat aaqqateeqqallu. Atuartut puussiaaqqamik allattuiffissamik khulipiinnamillu imalimmik prinsesse Benediktemit tunineqarput. Amalienborg Slottimi atuartunik ukiut tamaasa pulaartoqartarnera 1991-imili aallartinneqarpoq. Tassalu unnummut nutaarsiassaatigut. Amerikamiup quiasaarisartup Conan O'Brienip nunatsinniinnermini aallakaatitassiaa tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq, unnussiorluarisi.